Liverlunga aallarteqaanga. Kingullermik imermik tigusinngitsoorama unnummut timersulaarnikuugama. Makkuninnga imeruersaateqarlunga piareersarujorama. Nerivallaartulluarlunga misigalunga. Siulliit malinnaalereerpoq. Tikilluaritsi. Tassa YouTubekkut ilaat malinnaasarnerat malunnarami taanna, tassa toqqaannartillugu aamma ajornanngitsoralaajugami taamatut aallartitiinnassallugu. Tikilluaritsiasit, uunga kommentarini ikkussilaarnikuuvunga, piffissaqalerussi alakkarumaarpasi, naatsunnguamik aqqusaartorumaarpakka taamaammat pingaaruteqarpallaanngillat, qissiavillusi malinnaarujoorniarisi unnummut. Paneeraq, aluu! Aloortitsivoq Paneeraq, qagami. Stine Hammeken aamma aluu. Stine Jeremiassen, inuugujoq. Ajunngilasi tamassi, neriuppunga. Norsaq aamma ilassivoq, Jens Napaattoq, Christian Johansen. Jens Napaattoq, Nuummiit malinnaavoq, Jan Bibi Olsen, Koldingimiit. Tassa pisarnitsitut unnummut tikilluaritsi, kisimiissaanga unnummut aallakaatitsinermi, sammisassarigakku illersornissamut tunngasoq. Uannut oqaatiginikuusakkalu arlalippassuit tusagassiorfinniinnikut sammissavakka. Tusagassiortut sooq ilaatigut nunatsinni ajoqutaasarnerat, qaammarsaanatik, aporfilersuinerat, ilaasa naliliinerat takutissavara sooq taamatut inissinneqarsinnaanersoq. Kisianni ajortuinnaanngillat, taamaammat tikilluaritsi. Malinnaatikkusutasi, qanoruna allatut Jens Napaattoq sussat nittaalannguit tukkaluarpata, taava ilumut torrak. Kangerlussuarmiit Marius Løvstrøm Larsen aamma malinnaavoq, Sanne Mine Fly, Nuummiit, naamik DK, Ole Karl Kreutzmanniuna Nuussuarmiit, Pavia Kaiser, Qasigiannguani tikilluaritsi. Kujataani malinnaasoqarpugut. Helene Møller, aluu, ippassaq qujanaq illillu. Flint Heilmann Nuummiit. Nuka Pialu Ludvigsen, aluu Pele, aluu, Nuka Pialuk. Abel Enoksen, aluu. Sinni Soqqangami, ajunngilatit, Nuummiipputit takusinnaavara. Kujataaniit malinnaasoqarnerluni, suli naamik, immaqa naamik. Neriorsilaarpugut taqqisa. Jakob Møller. Aamma Aalborgimi malinnaavoq. Taggerillattaarusukkussi takanna. Unnummut uanga Facebookinni, aamma Naleqqap Facebookiani, YouTubekkullu aallakaatitsivunga. Tassa imaappoq, unnummut live-imi malinnaasunut imaassinnaavoq ilarpassuit paasinartut, kisianni taava kingusinnerusukkut isiginnaarlugu, sooq imatut oqalunnersunga aallaaveqarama livernermi, kisianni aamma allat kingusinnerusukkut takuniassagamik, takusinnaaniassagamikku tunngavilersuutit ilaatigut uteqattaalaartassavakka. Massakkut 70 tungaanut malinnaarujoorput, taamaammat aallartikkiartuaalaassaagut. Ippassaq liverama malinnaasimasunut soorlu malugisimassagissi tassanngaannaq oqarama ullumikkut allamik sammisaqarniarlunga ippassaq livertunga. Taava tusagassiuutitigut ullumi saqqummernera una isumaqatigiissuteqarsimasut Danmarki Kalaallit Nunaallu naalakkersuisui. Taava takusinnaalerissavarsi nalunngisaqarsimasuunga tassani. Kisianni tassa nunanut allanut sillimaniarnermullu ilaasortaavunga, paasissallu annissinnaanngisagut ilaatigut paasisarlutigit. Taamaammat aamma aallaqqaammut pilersaarusiorakku ullumikkumut livernissara allanik imaartussagaluaq. Taava paasitinneqaqaama ullumikkut saqqummissut suut isumaqatigiissut taava eqqarsarlunga uanga samminiarpara taava. Malinnaasimanngikkuit tusagassiorfinni ulluni kingullerni eqikkaarilaassaanga. 2021-mi danskit Folketingimi Aaja Chemnitz Larsen aamma tassunga peqataalluni takutikkumaarpakka klippit tanngassimaarutigerisaanik naalakkersuisut Inatsisartullu qulaatiinnarlugit, tassa sungiupparami aamma taanna tassa Aaja, naalakkersuisut akerlilertarlugit, nunatsinni sinniisuusut ajortussarsiorfigigalugit aporfilersorlugit sulisarnera tassa taanna sungiusimasorujuuarput immaqa tamatta massakkut. Suleriuseq taanna uanga kusanarinngilara, kisianni uanga oqartussaaviginngilara, partiiqatiginngilara. Namminiilivikkusunnginnera, nammineq aqussavaa. Kisianni maluginiagassi immaqa taamani saqqummiimmata asseq una takutiallalaassavara immaqa ukua skærmita ilaatigut nuusittassavara tarriseqqittarlugulu. Aajuku saqqummiisut. Søren Espersenikkut aajalunniit ila tasiorsimasinnaagaluarpulluunniit politikkeqatigiillutillu siunnerfigeqatigiittarnera taanna eqqarsaatigigaanni, malunnartartorujuugami. Kisianni tupassutaalaartoq taamani taakkartorneqariasaarami. Danskinaasiit saqqummiipput nunarput pillugu. Naalakkersuisut Inatsisartullu peqataatinneqanngitsut. Ila akuutinniarneqartuusaartaratta nunatsinni. Danmarkip Issittumi periusissiaa, kunngeqarfiup Issittumi periusissiaa utaqqineqarpoq aamma suli. Qularinngivippara angaasussiaannarlutik angerumaarpaat massakkut naalakkersuisooqatigiittut namminiussuseqarneq soqutigisarinnginnamikku. Siornami allaat, Inatsisartuni taamani ilaasortaasut ilaat, qaa angerniartigu, naalagaaffeqatigiinneq, ataatsimoorneq, ila kisimiissinnaanngitsut namminiussuseqanngitsut inuit, Inatsisartoqatigigatsigit aamma taamani, tassa pissutsit. Namminiilivikkusuttunngooq partiianiittut. Taava kisianni paasitinneqarpunga, ila ujartorneqarami Inuit Ataqatigiit sumiinnersut. Taava uanga ersarissumik massakkut kingusinnerusukkut paasitinneqarpunga. Naamik politikkia allanngornikuuvoq, paragraf 1-inik allanngortussaagaluartoq, namminiilivinniarnersoq anguniaajunnaarnikuuvoq. Kinaassuseq, nunap inoqqaavi illersorneri, taakku aallutariunnaarnikuuaat. Taanna aamma takusinnaavara timitalersorneqarami Naleraq peerneqarmat. Kisianni maalaarniaannarlunga massakkut oqalussanngilanga. Tulleriiaarujuussavakka, taava neriuppunga, apeqqutit utaqqisilaarisigit, oqassaanga aperisinnaalerussi. Siullermik massakkut saqqummiissaanga qanoq oqartoqarpa taamani. Tassa aatsaat takutilaagara Kalaallit Nunaanngooq sakkutuunut ilinniartitsisinnaanngorlugit isumaqatigiissutissaanut ilaavoq. Taava immaqa oqarluaannaraanni sakkutuunngorsaarusuttut kisianni nunatsinni annaassiniarnermut assigisaanullu soqutigisaqarpallaanngitsut ilinniartitsinissaminnik. Taamaammat una assigiinngitsorpaaluit allaqqasut aana ilaasoq. Ila aatsaat akuerineqareerpoq isumaqatiginninniartussaagamik Naalakkersuisut danskillu una naammassineqareertoq. Taavalu kinguninngua saqqummerluni tassa una takusinnaavarsi 11. februar 2021. 12. februar saqqummerpoq naamik annertunerusumik Air Greenland peqataassanngilaq Royal Arctic Line-iluunniit. Tassani Air Greenlandi ujartoraluaramiuk, Dash 8-mik, tassa Islandimisut, tassa taakkartoqattaangara, Dash 8-mik nakkutilliisinnaasumik neqeroorusukkaluaramik, naamerluinnarooq. Tassa suna tamaviat neqeroorutigisaat allamik naamik soqutigisaqanngitsut. Annaassiniarnermut qulimiguullit taamaallaat soqutiginerullugit. Ila. Ukua tikissavunga aamma takusinnaavasi. Tikitassalerujorujorujussuuvoq. Taava tassa isumaqatigiissut uanngaanneerpoq. Tupinnaannartumik isumaqatigiissutaasoq una kingullermik takutittorujuuvoq. 2021-arnisaasoq makkua tassa danskit nunarput qulaani aqunniarlugu siunnerfiat. Ujartuinngillat qanoq ilissi ikiorsinnaagatsigit nunarsi nammineq aqutaralugulu nakkutiginissaanut. Tassa eqqartoqattaarpaat assigiinngitsorpassuit ila nunatsinnit attuumassuteqanngitsut. Nå. Aajuna aamma ilaasoq tassunga eqqarsaataannut. Aamma ilaanngilagut Folketingimi ilaasortaatitaat, partiit, Inuit Ataqatigiit. Taakku tanngassimaarutigalugu tassa kalaallit qulaatiinnarlugit, qulaani aqunniarlugit, tassa Grønlandsministerialiorusukkaluarnera tassa taanna malunnartorujuugami suminngaanniit aallaaveqarnersoq, kalaallit piffissaataannaapput, akitsorsaataannaapput, imaannaanngitsorujummik inissittuaannarlugit. Taava taanna saqqummiummat uanga akisussaaffik tiguakku. Immaqa taanna tigutinnagu taalaassavara tusagassiorfinni aamma allaqqasoq. Saqqummereermat 11. februar aamma 12. februar ima qiviareerlugit. Naliliisut ataatsip aamma taasara ila tassa naalakkersuisut siulittaasuusimasut taamani Kim Kielsen aamma eqqartorneqarpoq aamma isumaqataasimannginnerarlugu. Tassa imaappoq uanga naalakkersuisunngorama iluarineqanngitsoq isumaqatigiissutit Siumumiit kingornuppara qanoq aaqqiivigisinnaanerlugu. Taava soorunami nalunngilassinga uanga angaasussiaanngilanga. Uangalu isumaqatiginninniarneq nalunngilara. Nalunngilarlu tassani angaarujooruma, ileqqorissaaruma nikittoqarnavianngilaq. Taava aallartippara uanga sulinera. Danskit paasisinnaasaat oqaatsit atorlugit, suleriaatsit tupannarisaat sik aajuna oqalussinnaasoq, aana tunngavilersorsinnaasoq. Saqqummiuppakka arlallit, beredskabsuddannelsimik taagortinnissaa, tassa sakkutuunik sungiusarnerunngitsoq kisianni annaassiniarnermut, politiinut, qatserisartunut, suut tamaanga portørinut atorsinnaasut ilinniartitaaneq immaqa taallugu. Tassunga sangutinneqarnissaa. Periarfissaagami Danmarkimi. Sakkutuut aamma taanna beredskabsuddannelse ingerlattarpaat Danmarkimi. Tullia. Imartatsinnik nakkutilliineq droninik soqutiginarpallaanngilaq uanga isinniit. Una aallaavigalugu nunatsinniittussaanngimmata, taakku dronit oqariartuutaat NATO-mut ilaatillugu pisiassaammata. Aamma tassa imaappoq nunanut allanut taakku ingerlatinneqarsinnaapput dronit. Kalaallit Nunaannut taamaallaat piluttunngaanngillat. Taamaammat immaqa qiviaraanni, naamik, taulilersuumaarpunga, periarfissarpaaluit qiviaraanni, ujartukkama ilai tigussaasuunerupput qulakkeerniarlugu nunatsinnut iluaqutaanissaat. Kisianni taava soorunami arlallit qanoq issuunga isornartorsiuilerput. Makkua, makkuluttut, immaqa taava taalluinnarlugu. Imarisai, tassa soqutigivallaarnagit, imminut qaffassarniarluni, kalaallit inuiaat akigalugit. Tassa ataqqivara aamma taamaattoqartoq kisianni uanga tamakkuninnga siorasaartissinnaasutut inissisimanngilanga. Aamma Atassutip iluarinngilaa uanga piumasaqarnera danskinut. Anngaaniarta. Ukua, nipaa tusaasinnaanngilarsi taamaatikkukku, immaqa ilanngutilaarlugu. Imaalaarluta, nipaa ilanngutissavara. Aana. Længere, hvad skal man sige, omfatter beskyttelserne, som der er under den danske grundlov. Når vi har vores egen, så er det også der, vi skal have vores egen forsvarsaftale med USA blandt andet. Og det er jo noget, vi har meldt åbent ud for lang tid siden. Alle partierne har jo ment, at vi skal stadig blive ved med at omfatte en forsvarsaftale med USA, også når vi ikke længere er en del af Danmark. Ajornanngitsoorlaagu ila paasissallugu taannartaa. Siumukkormiut isumaqatiginnikuunngitsut uuminnga isumaqatigiissummut. Sulininni Demokraatitut Atassutikkormiutut ajortussarsiorujoormata ajoqusersuiniarlutik inuiaqatigiit kalaallit pitsaanerpaamik inissiffigineqarnissaat pinngitsoortinniarsaralugu ajugaarusullutik illuatungiliuttutut tassa taamatut eqqarsaramik sulisussaallutik. Taava ila qiviaraanni: Det er en aftale, der er indgået nede i Danmark blandt de danske politiske partier. Som udgangspunkt har den ikke grobund heroppefra. Det er ikke en aftale, som er indgået med Grønland. Det er en aftale, der er indgået om Grønland. Oqariartut ersarittorujuugaluarpoq. Nalimmassartussaavoq, isumaqatiginninniaqqaartussaagaluarpugut atuutilinnginnerani. Tamakku paasisimanngiullugit Siumut oqariartuut taava, Siumut nutaaq taama taasaraluarput. Siumup isumaqatiginikuunngisaa isumaqatigissut angertipallakkusullugu. Arraaliat qanga naalakkersuisunngortitsisoqarpoq nutaanik takkutileriassarlartoq. Qiviarussiuk, qimerloorussiuk, una allaqqasoq. Uanga suliakka kisimik allannguutaasut ilannguteriarlugit akuerineqarput. Allamik nikittoqanngilaq. Tunngavilersuutaanni tunuaniittut aamma qiviaraanni uanga suliakka takusinnaavakka naammassinngisakka suli ilaqqissimasussaagaluartut kalaallinut iluaqutaanerusussaagaluartut ilanngussorneqanngillat annerusumik saniatigut. Tassa imaappoq naalakkersuisut massakkut ivertinneqartut. Qangalili siunnerfiusimagaluartoq nunatsinni isumaqatiginninnialaariarluta qanoruna siunnerfeqarniartugut taava uku eqqartortussaallugit isumaqatiginninniartussaalluta. Naa, sussa. Ammanerusumik aqutsiniarneq sussa. Inatsisartuni partiit sinneri sussa. 66-inik procentinik qinerneqarnikut partiit marluk naammaqaat. Imaluunniit qanoq. Tassa massakkut pituttorpaatigut Danmarkimut. Pituttuinerallu tupinnaannartumik imaqanngilaq qujaannarsimagunik oqarluni, aa, imaallaat iluaqutissartaqalaalerpoq Piilip suliaanik. Allamik ilassuteqanngimmata Siumukkut Inuit Ataqatigiillu. Naammagittaalliorneq, naammagittaalliorneq. Tikkuartuineq, namminerlu imaqaratik. Suli naammaginanngivikkaluarpoq una. Kisianni ataqqivara tassa partiit angineri marluk siunnerfeqaratik aana suliarerusutaat. Taava takutitsipallalaassaanga uani iluani tussaagaluit suliarineqarsinnaasut tassa Air Greenland ukua ilaarlugit aana siunnerfigisara. Islandermiut aana Coast Guardiat umiarsuaqarput nakkutilliitit tamakku pisinnaagaluarpagut Danmark aamma akiligaanik aana assitaa umiarsuaq ataaseq. Taava aana timmisartua tassa oortar nakkutilliinermut atorneqartoq. Annaassiniarnermut aamma atorsinnaagami. Allanik aamma peqarpoq. Aana ATR 42 MP. Taassuma suliarisartagai aajuku aamma takusinnaavasi nakkutilliinerit, taavalu aqqartartunik aamma allaat ujarlersinnaallutik. 42-mik atilik uaniippoq kisianni aamma 72 taamaappoq aamma soorunami. Taava tupinnartua. Aamma aana nutaajunaarulaaq Q400-mik taallugu P4, aamma taamatut sananeqarsinnaasoq. Neriuppunga suli ingerlanneqarumaarpoq makkua piumasaqaatit qulakkeerniarlugu nunatsinni suliffinni pilersitsinissaq. Kisianni tunngaviatigut qiviaraanni Siumut isornartorsiuvoq taamani Inuit Ataqatigiit naammaalaarput maani sualummik Nuummiittortaat ajorpoq, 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 atsioqatigiillutillu Danmarkilu massakkut. Demokraatit Atassutikkullu isornartorsiugamik iluarivaat isumaqatigiissut suliara. Taava allaqqavoq uagut suli nangaanartoqartilaaripput. Nangaanartortaa unaagami ammut qiviaraanni uaniunngitsoq kisianni isumaqatigiissummi. Taava EU-mi neqeroortitsisarneq malinneqartussaagami, danskit neqeroortitsileraangamik. Taavalu illersornissamut isumaqatigiissummut tunngatillugu sakkutooqarfik sulissullinniaraanni sikkerhedsgodkendelse taaneqartartoq pigineqartussaammat suliffeqarfinnit amerlanerillu suliffeqarfiit nunatsinni tassani akuerisaanikuunatik. Tassa imaappoq aallaqqaammut ilimanarpallaanngilaq nunatsinni suliffinnik pilersitsinissaat, nunatsinniit suliffeqarfiit immaqa sanaartorsinnaapput arlaannik queerinngualiaruna arlaannilluunniit. Kisianni annerusumik inuit sinnattuaqeqqerpatupput tusaallugit. Aa, drone imaallaat maani mekanikeritta suliarisinnaavat. Naa. Mekanikerit tamakkuninnga suliaqartussat isertuussilluinnartunik suliaqartuussartussaapput, taamaammat sakkutuut nammineq taanna suliasartussaavaat. Nunatsinniinnavianngilaq droninik timmisartortartui, qarasaasiakka taakku takusarpasi ilaa aqutsisui. Nunatsinniinnavianngillat, Danmarkimiissapput. Taava ila qiviaqqikkaanni Kangerlussuaraasiit qulakkeerneranngilaq. Inuinngooq 20 tungaanut suliffeqalersinnaassapput nunatsinni. Nuummi Kangerlussuarmilu. Illoqarfiit taakku marluk taagaangatsigit sumiissaatinneruisiit amerlanerpaartai. Taavalu ilinniarfissanik Kangerlussuarmiissinnaasut taavalu allaqqavoq. Qulakkeerneranngilaq aamma suniarnersut. Ila, tupinnalaarami una illersornissamut isumaqatigiissut qiviaraanni. Aaja Chemnitz Larsen taaqattaartussaavara, kisianni tassa tunngaveqarpoq imminut qaffassartorujuulluni inissisimaqattaarnikuunera allat nakkarsarlugit. Tunngavissaqanngivilluni tunngavilersuutigisaminut. Tunngavilersuutissaqarani oqaloriorsilaannarmik tigooqqaaneq sungiusimarpasittorujuugamikku aamma soorlu Maria Simonsen taamaasioqattaartoq, kinaassutsimut nunaqavissunut oqaatsinullu eqqartuinitsinni. Taava Aaja uani ajornartorsiutigerpasitaa Danmarkimiit aqukkusukkamiuk nunarput, Folketingimiit. Kisianni nunarput sinnerlugu Folketingimiinngilaq. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Folketingimiippoq. Taamaammat innarliisarnera nunatsinni qinikkanut ima anaanngitsorujorujussuusarpoq. Taamaammallu aamma oqaasertalerneqartariaqarluni. Taamatut qaffassarluni inissittarnera. Qularutissaanngilarmi ullumikkut takugakku Naalakkersuisut nalunaaruteqartut atsiortuullutik Aaja Chemnitz Larsen Folketingimiit, Mimi Karlsen, taava Nunatta Danielsen Naalakkersuisunit. Ila ima pingaaruteqanngitsigaat Naalakkersuisut partiipolitikki salliutillugu Folketingimi ilaasortaatitaat pikanngaanniit Naalakkersuisoqarfimmiit stempelerlugu aana tassa ingerlatsisussat nunatsinnit oqaaseqartussat sinnerluta. Siumut pisariaarupput taava oqaluuserinissaa aqutsisoqataasutut. Ila uagut Inatsisartuni akuerisarpagut Naalakkersuisut. Aaja Chemnitz Larsen tusanngilara Naalakkersuisut inissinneqarnera. Taamaallaat Folketingimi ilaasortaanera nalunngilara. Qaqugu taava Søren Espersenilu maani aalajangersuerujuulissappat. Tassa tamakkua ila nalunartui tassunga inissiigaangata. Suleriutsit asuli piginngilagut. Namminersornermi inatsit ataqqinagu Aaja Chemnitz Larsen ingerlarsornera tassa uanga taanna paasisinnaanngisara. Nunatsinniittut Naalakkersuisut Inatsisartullu pillugit sulineq ingerlasussaavoq. Danmarkimiik oqaaseqarneq ajorput uagut oqaaseqartuutinnata. Aamma illersornissamut tunngagaluarpataluunniit. Skål. Aa, ja. Taava una suli, qanoq oqassuunga. Ukua apeqquterpaaluit utaqqiseqqulaaraluarakkit tulleriiaatilaarnikuummata, Aajuku qulaaniit Jan Bibi kisimiikkaluarpit, aap. Taava Arne Broberg uuma iluaq naalakkersuisunngoraluaruit siunissami taamaattassaasuutit. Aap, qujanarsuaq, tassa ingerlanniarsariqqittariaqarsuaq. Uanga akuereqqinnavianngilara naalakkersuisunngussaguma oqaloqqissinnaananga taamatut isumaqataanngeqattaarlutik inissiisaqattaarnerat ilutigalugu suleqatigut naalliunnartorujuugaluarami taamatut. Ja. Taamaappoq. Tulleriiaatilaarikkakku uku takupallalaarlunga apeqquterpaaluit. So. Nagguaattumik illup igalaaminiusut iluani asoorteeraangamik, Aaja Chemnitz Larsen toorsaasuusarpoq. Ja, toorsaasuusaallaqqittorujuuvoq, tassa taanna nassuerutigissavarput. Kisianni tassa nalinginnaasumik kalaallit akigalugit sulisarnera tassa taanna uanga akueriminaatsitara. Isumaqatiginartorujuuvoq una. Nunasiaaneq qimanniarsiuk, qinersineq. Ukiorpassuarni Siumukkut oqartussaa. Ja, Qallunaat Nunaanni ja. So. Tassa ullumikkut sakkortunerunaamik Oqalunnera aallaaveqarpoq. Illersornissamut isumaqatigiissut assut malunnartumik pituttuinera inuit allat aamma malugisaramikku. Kalaallit Nunaat suniarpa? Sunianngilagut. Danmarki suniarpoq. Qularinngilara aamma tassa soorlu oqartunga Issittumit Danmarkip kunngeqarfiup periusissiaanut aamma allaqattaarnikuupput allat ila qaa naammassipallanniarsiuk ilissi suniarnerlusi ilaapallanniassaasi Issittumit periusissiamut. Sooruna ilaatinniaraatigut? Tunngavissaqanngivippugut kunngeqarfiup Issittumit periusissiamut ilaanissaanut. Uagut piginngilarput. Ataqatigiissuseqanngilagut kunngeqarfimmi. Uagut kunngeqarnikuunngilagut Danmarkimi. Ila suliuna taanna qaatuaqiffigineqanngitsoq. Ataqqinartoq kunngi, uagut ataqqisuaannarpagut. Aamma soorlu oqartunga kingullermik ilagiinni sinniisaatut qullersatut uanga takorloorpara aamma ingerlaannassasut soorlu Islandimi naalagaaffinngoreerutta. Kisianni kunngi inissittarnera, kunngiungagaluarpat dronningiluunniit, ila tamatigut nunarput pigalugu inissittarnerat aallaaveqarami kunngeqarfiit nunasiaateqarnikuummata. Tassa ajortuliortitsisuunikuusut siullermik 1721-miit isumaliorarpunga uanga 1953 tungaanut kisianni sunaaffa naamik. Ippassaq aamma oqaluuserilaakkatta ilarivaat taanna. Nå. Immaqa apeqqutinik nuannerulaassaanga, ukua tulleriiaalaassavagut. Nukaarnu Kleemann, paasissutissanik saqqummiussineq torrak ingerlatiinnarallaak, soqutiginarpallaaqaat ilaana. Taava Kunuk Kleist aperivoq qanoq isumaqarfigigaagit Søren Espersenikkut danskit mediallu ilinnut pasilliinerat isertortumik Amerikamiunik oqaloqateqartaraluarsoralutit. Soqutiginngivippara, soqutiginngilara kikkut isertortumik oqaloqatigisarnertut taasarneraat. Tassa imaakkami danskit kisimik oqaloqatigequsaavagut. Ullumi takuara torrattorujummik Facebookikkut ikkussisoq. Danskit nunatsinniittut nunarpiginiarlugu kina kalaaliugamut, naamik immikkoortitsereerqusaanngilasi, nalunaqaaq kina kalaaliunersoq, aalajangersinnaanngilarput. Erninerli unitsinniaraanni ajornanngeqaaq, inga kalaaliuvoq, inga kalaaliuvoq, spiralileruvoq, spiralileruvoq. Danmarkimi toqulersoq kalaaliuaa. Taanna nalujunnaartarpaa kinaanersoq. Pissaaneq eqqartortillugu, naamik aamma uagut kalaaliuvugut. Ila tassa tamatigut taanna inissittarnera peqqutaavoq uanga soqutiginnginnakku danskit qanoq eqqarsarnerat uagut Amerikamiut isumaqatiginiarnerugut. Uanga ammasumik oqarnikuuvunga. Aamma naalakkersuisuullunga, aatsaat takutippara naalakkersuisuuninni klippimininnguaq TV2-mi. USA-mut uanga massakkut isumaqatiginniarusuppunga illersornissamut isumaqatigiissutissatsinnik naalagaaffinngorutta tunngaviusumik inatsiseqalerutta atuutilertussaq. Tunngaviusumik sanariarlugu namminiilinermut taasitseriarluta aatsaat tassanngaanniit suliarineqartussaannginnami. Utoqqatserpunga. Kisianni pasilliilaartarniarli ajunngilaq nuannilaartorujuuvoq. Fransi allappoq malunnartumik IA aqutsinermik artorsarpoq. Aqutsinngillat. Misittagakinnera imak ersaritsigaaq allaat siumut illuatungivissuani pinngitsoornaarsimavaa ukiorpassuit nunatsinni aqutsisuunikuummat. Tassa immaqa taanna oqaasertalertariaqqittariaqanngilarluunniit. Qallunaamik Amerikamiunut ilaarsiinnartigisuu aasiilli kingulleq tusagarput nanertisimanaqaaq. Nanertisimanaqaaq. Spiral qanorluunniit nalusarpugut allanik ilaa. Nalusaqarpugut allanik ilaa. Ole Frederiksen Kaspersen, qangamita, qaqugu una namminiililernissamut qinersiniartugut. Massakkut tassa taanna ajoraluartumik malugisarsi kinguarsarneqarpoq tunngaviusumik inatsisissaq utoqqatsissutigalugu. 2017-imiit massakkumut Siumut Inuit Ataqatigiillu taanna ataatsimiititaliaq aqunniarsarinikuuaat ataasinnguamilluunniit ingerlariaqqinnikuunatik. Allat pinikuunngilaat akissarsiassat illut kusanartusorliit imminut sullinneq massakkumut aqutsisuunikuugami taava tassa Tunngaviusumik inatsisissaqanngilagut taasititsigaluaruttaluunniit. Qularutigineqassanngilaq, nunat allat qiviarlugit ullut marluk ingerlaneranni sanasinnaagaluarpugut piumagutta. Tunngaviusumik inatsisissatsinnik. Aamma taama pisariutigisariaqanngilaq. Kisianni namminiilivinnissamut partiit qiviaruk qanoq oqariartuuteqarnerat, Inuit Ataqatigiit ataasiaannaratik oqarput naamik innuttaasunngooq taanna suliarissavaat. Inuit Ataqatigiinni politikeriisa suliarinianngilaat. Taamaammat sakkortuumik taamatut taallugu oqarsinnaavunga ukua marluk partiit uani qinigaavimmi nikeriaqqinnavianngillat annerusumik. Qulariutiginngivippara massakkut suliarisaat innuttaasunut iluaqutissat suliarinaveersaassavaat aatsaat qinersiliivikkuni aatsaat saqqummiissapput taavalu oqarluni takuuk coronana pissutaalluni, sorsunni pissutaalluni ila peqqutaalluni, naammassisinnaanikuunngisagut, ila uloqqatsissutinik ulikkaavippoq assigiinngitsunik piumagaanni. Sooq innuttaasut pitsaanerusumik ulluinnarsiuteqartissinnaannginnerannut. Taava ila uterfigilaaraanni una iluareqisaat massakkut. Siorna allamik suliaqanngillat, suliakka ukua isornartorsiorlugit. Marlunnik oqaqarneq sualummik ukua marluk illuatungiliutooqatigiit uani takutippaat. Aamma tassa pissusissimasuunngitsorujuugami Inatsisartunit Naalakkersuisut taamatut aqunniarsaralugit illuatungiliuttuulluni, soorlu Anna Wangenheim takuteqattaaraa immikkoortissinnaanerummat immaqa suli isumaliortartoq naalakkersuisuulluni. Taamatut sakkortutigisumik aamma taavara una ilutigalugu, uagut Naleqqamiit isornartorsiusarpugut nunatsinni pissutsinut tunngatillugu iliuuseqaqqullugu. Kisianni iliuusaannut akuunaveersaartarpugut aatsaat takugaangatsigit, qanoq inorneqalernerat ikiortarlugit imaluunniit isornartorsiortarlugit. Assersuutigalugu naalakkersuisut, aalisarnermut naalakkersuisut nalunngilarput tamaviatta qanoq Naleqqami ulapitsigisoqartiginersoq annanniarlugu. Qujassutaa takunikuunagu, massakkut maanga killiffeqarpugut, kisianni isornartorsiuiniaannarluta isornartorsiuineq ajortugut aamma nalunngilarsi. Siornaakkunni tatiginninnermut taatitsisaqattaarpugut suleriutsit unioqqutillugit sulisoqaqattaarmat. Utoqqatsissuterpassuit atorlugit, tassami paasinarpormi. Kisianni tunngavissaqanngitsoq atoqattaarluni ingerlatsisoqarnikuusoq. Uagut ajoraluartumik paasisarput tassaavoq uagut kinaassuserput qimassinnaanngilarput Naleqqaminngaanniit allat nuannaartinniaannarlugit naalakkersuisoqatiginiaannarlugit. Taamaammat anisitaanerput tupinnarunanngilaq uagut kinaassuseqarluta nunarsuarmioqataanissaq eqqarsaatigigatsigu. Tassa imaappoq kalaallit pingaartillugit sulerusunneq salliutikkatsigu. Allat taamaanngippata uanga isumalioraraluarama Inuit Ataqatigiit tassaniittut kalaallit sullillugit tusaajuaannarnikuugakku inissisimasartut, nunap inoqqaavi sullillugit inissisimasartut, kisianni tassa taanna ajoraluartumik qanga pisuusimasoq taanna massakkut allarujorujuupput. Piffimmut nutaamut ikaarsaarnikuupput. Immaqa isumaliorput naalagaaffittut ingerlalereertugut taava kikkut tamarmik assigiimmik sullikkusullugit kalaallit nunartik piginnginniassagamikku. Summa killippugut. Aana Ole Karl Kreutzmann Kalinngumiuna soqarmat pattaatip aqqusaaginnartara ulapputtuli. Naluvippara suna takanani suliarineraat. Ukiut 40 asuli aamma asuli sullinneq avoqquttaarinerit, ukioqassit ilumut. Assut Danmarkip namminiilernissaq ungasillisapallappaa aningaasaliillattaareeramik, taaleramik naalakkersuisut atsiullattaannguit. So, tassa taanna ila tupinnartua taamatut inissisimaneranut. Nå, partiit allat isornartorsiuinnarnagit aamma nuannaarutissara tassa tassaagami, suliamininnguit angumerisakka iluarivaat. Qinngarisara qanoq sulitissimagaluaruninnga iluamik. Taava aatsaannguaq atorniarlugu eqqarsaatigigakku. Immaqa uunga sangutikkusunneruara Takorluulaarsiuk imartatsinni nakkutilliinermik pilersitsigutta Islandimut modelia atorlugu. Taava Aaja Chemnitz Larsenikkut, Anna Wangenheimikkut tamakkua kalaaliuartut inissisimasartut saperpusimi oqartartut, oqassapput qanoq iliorlunga akilissagassiuk Danmarkip akiligaanni. Suna tamaviaat massakkut eqqartugaa assigivaa danskit suliaat aningaasaliinerat kisianni uagut pisariaqartitagut aallaavigalugit. Taava qiviaraanni oqarluni Islandimilu eqqarsaraluarutta. Raadarit marluk sananeqarniartut, ajunngilaq, taakku suliariniartigit, qangalili imartagut nakkutigineqarnissaat oqartussaaviginikuullugit, soqutigisarnikuunngilaat danskit. Kisianni uanga ujartugaa uagut pigissagigut taakku raadarit. Amerikamiut NATO-mi ilaasortat Danmarkip aap assitaa takusinnaaniarlissuk. Soqutiginngippara taanna ajortussaatinngilara. Kisianni taava uagut suliffiutigut uagut nakkutiginninneq ingerlatissagaluarparput. Taamatuttaaq qiviaraanni una uunga nuutsilaassavara. Ukua marluk assersuutigalugu, taakku marluk pisiarineqaraluarpata droni ataatsip nalinga inorlugu akeqassagaluarpoq. Timmisartorlu ataaseq, pilotit marluk, reservitassai, aquani makkua raadarilerisartut, arfineq-pingasut missaanni issiappata. Taava imaappoq qulit missaanni taavalu qanoq oqassuunga paarlaqatigisartagassaat sulisut ingerlaannaq takusinnaalissavasi timmisartumut ataatsimut inuit 20 30 atorfissaqartilissagaluarpagut. Nalunaaqutaq kaaviiaarlugu ingerlasinnaanngorniarutsigu. Timmisartut marluk taava isumaqassagaluarpoq kangia kitaa imaluunniit avannaa kujataa nakkutigineqarsinnaassagaluarpoq timmisartumik kilisaatit alakkartertarlugit, annaanniutit nassarsinnaallugit, nakkartitsisinnaalluni, arlaat pisariaqartitsissagaluarpat. Taamaammat umiatsiaarartai kisiisa eqqarsaatiginagit ukua annaanniutitut isikkoqalaartut islandermiut atugaat, aamma uani nuusilaarsinnaassavara. Una qiviarussiuk, ila helikopteritaa aajuna, angallatitaa aamma ataaniikkamik, nok, aana allamiippoq taava. Tuluttuugaana iserfigigakku, ersinngitsut. Kisianni aajukua assigiinngitsorpassuit nakkutigisartagaat islandermiut. Qanorli aamma uagut. Taanna tassa danskinut tunniunneqarpoq. Uagut, qanoq oqassuunga taanna susassarissanngilarput ajoraluartumik. Taava tullia qiviaraanni Kangerlussuarmiissappat Narsarsuarmi Sisimiuni Ilulissani taannartaa isummerfiginngivillugu, uagut ilinniartitsisinnaassagaluarpugut danskit suleqatigalugit aap sakkutooqarfik tamaviaat una eqqartugaa danskit sakkutuut suleqatigalugit ingerlanneqarsimassagaluarpoq taava. Inuit isumaliortaramik uagut piginiarutsigut, uagut oqartussaaviginiarutsigut, danskit ikiornavianngikkaatigut. Naamik. Massakkut aamma naalakkersuisoqarfimmi atortut Inatsisartuni suliat, Center for Cyber Security, Sikkerhed. Taanna suleqatigalugu aamma sulisoqartarpoq. Imaanngilaq uagut immitsinnut salliulluta suliniarutta danskit akilersuinatillu ikioqataassanngitsut. Taakkuuku suleqatigalugit siunnerfeqaraluartugut. Taamaammat tupinnalaartorujuugami ila, sualummik ukua namminiilivikkusunngitsut oqartuaannarnerat. Una pinianngikkussiuk taava qanoq iliussagatta. Tassa aamma makkua saqqummiuteqattaaraluakkakka. Tusaajumanatillu. Taava uanga oqaraluarpunga. Massakkut angernagu isumaqatigiinniarnerit Inatsisartut ataatsimiinnerat ilutigalugu ingerlallit. Kisianni taava soorlu takugissi Inatsisartullu ataatsimiinnerat aallartinngitsoq peerneqarpunga. Namminersornermi inatsimmi allaqqasut. Taavalu aamma ILO 169-imi allaqqasut. Pappiliarpassuarnik allaqqasut taagakkit. Allamiuluarpoq Piili. Assigiinngooq sullisserusunngilanga. Naamik. Danskit nunatsinni tikilluaqqusaapput oqaannartugaana uagut pingaarnersiorluta inissittariaqartugut pissaanermut eqqarsarluta. Taava ippassaq aamma taakkartulaagaara una qiviarussiuk Siunnersuutigisara suliarineqarsimagaluarpat inuusuttagut periarfissiissimagaluarpagut timmisartortartunngornissaannut suluusalimmut, qulumiguulinnut, angallatinut nakkutilliinermut, annaassiniarnermut, taakku tamaasa kalaallit, kalaallisut oqaluttut sungiusarsinnaalersimassagaluarpagut nunatsinni. Amerikamiut, danskit, islandermiut, canadamiut suleqatigalugit qularutiginngivippara, ajunngitsorujummik inississimassagaluarpugut. Tassa taanna tikinneqanngilarluunniit massakkut. Alla pineqanngilaq massakkut sakkulerneqqusaannermut ilaarusullutik. Tusatsiakkut ilannguttariaqanngilagulluunniit, partiit massakkut qanoq mumeqattaartiginerannik sakkulerneqqusaannermullu aamma ilaarusulernerannik. Aana tupinnalaartunga. Immaqa suli paasinngikkaat Ukrainemi qiviaraanni sorsunnermut. Sivisoorujussuarmik piareersarput russit. Kikkut tamarmik nalunngilaat susoqalernersoq. Nunarput saassunneqaraluarpalluunniit unnuaru. Qassinilluunniit kalaallit sakkutuunik piareersagaluarutta unitsissinnaanngilarput taamatut saassunneqarneq. Kisianni illersornissama isumaqatigiissut 1951-imeersoq allaqqavoq. Danmarkiunngitsoq kisianni USA-p nunarput illersortussaavaa. Kisianni illersornerani ilaatigut pinngitsoorneqarsinnaanngitsut tassaagami allat siulliullutik saassussinerat. Qunusaarneqarsinnaapput kisianni ilaatigut sunngitsoorsinnaanngilatit, taamaasingaangat Ukrainemi takutereerpaa taanna. Piareersarput saassunneqarnissaminnut saassussimmata tassa aamma tippaa ullut pingasut sisamat ingerlaneranni suna tamaat tiguarniarlugu aalajangernikuugaluartut qaammatit marluk sinnerlugit massakkut sorsunniarsarinikuupput piareersartuarmat. Uagut qanorluunniit piareersartigaluarutta, qaartartumeerneqarniarutta, ullut qassit qaartartumeerneqassaagut, taama ikitsigitilluta ilaa. Taamaammat illersornissamut isumaqatigiissuteqarneq ajortuunngilaq, taanna uanga isumaqatigisorujuuara. Kisianni suliffiit pilersissimasussaagaluarpugut nunatsinni annerusumik. Taanna taamatut immaqa naggasilaaginnarlugu oqaannassaanga tupinnaqaaq siorna isornartorsiuisut takusinnaanngikkaat iluaqutitai massakkut inissittut suliakka akueralugit nuannaralugit. Naamili siorna tusaajumanatik isornartorsiuipallanniaannarlugit isornartorsiuniartut. Isumartik malinneqanngimmat. Tupinnaqaaq ilaa tamakkua. Nå. Steffen Henningsen aperivoq nakkutilliineq satellitsikkummi. Naak. Ilumut, una uanga takunngitsoorpara, qaangiinnangaqarsimaguma utoqqatserpunga, takullattaanngikkaakka uku unittuulaarsimagama uani. Søren Espersen oqartoq Kalaallit Nunaanngooq verdensrekordiu naalagaaffeqatigiinnermi naalagaaffik avaqqullugu USA-mut oqaloqateqattaartoq. Susassaqanngilaq Søren Espersen uku kikkut oqaloqatigiinnerigut susassaqanngippaa naalagaaffeqatigiiffiat danskit avaqqullugu qanoq susoqarnersoq. Piumanngikkutta naalagaaffiup iluaniittariaqannginnatta. Taamaammat tassa paasinartorujuuvoq taanna ajuusaarutigaa inuttaata. Tuu. Nakkutilliineq satellitsikkummi. Aamma tassa satellitsikkut aamma nakkutilliineq atorneqalaarsinnaavoq kisianni annerusumik iluaqutaanngilaq satellitsikkut ujarlissalluni annaassiniarnermut soorlu atatillugu. Naniuminaattorujorujuugami inuit imarmut nakkarnikut arlaatigulluunniit ajunaalertut. Qujanarsuaq isummakkagooq ajunngillat. Qanoq eqqarsarpisi? Immaqa naatsunnguamik amuallaamik aperigaluarpunga kisianni una apeqqutiginerusullugu. Massakkumut saqqummiussaasut toqqissisimanerulerpisi? Imaluunniit asuliaasiit ataaseq oqarneratut atsiorniaannarluni iluareqqusaarniaannarlutigaasiit atsiupallattut. Sumiinneruvisi ilissi malinnaasuususi? Taanna immiussaappat imaluunniit live-imik malinnaasuugussi atualaarumaarpasi kommentarit taakku tuaatigut arlaannik allassagussi. Suu. Peeri uani allappoq takilaartumik, takilaartumik allattoqaraangami takusinnaajunnaartarakkit ataani qanoq inissisimanersoq ajoraluartumik. Suu. Nalaafinngorneq pilersinneqarlusi alloriarneq, Qaqortumi amillit Amerikamukaramik ukiut qassiminninnguit taakanereerlutik tassa naalagaaffinngorniarlutik tuluttut taasarpaat Declaration of Independence tassa namminiilivinnertik suaarutigivaat Tuluit Nunaannut. Indianeriunngitsut. Qaqortumi amillit taakunga nunnikut. Taamaammat ila qanoq assuunga. Alloriarnissaq tiguinnartussaavarput. Tunngaviusumik inatsisissaq allatut suliaapallanneqartariaqarpoq. Uatsinnulluunniit aallaaviusariaqanngilaq. Ila takusinnaalerpara massakkut politikerit ilarpassui aningaasarsiat illut suna tamaat alla ajorit eqqarsaatiginerullutik sulisarnerat avaqqussinnaagunannginnatsigu. Massakkut ilarpassui aamma ataatsimiititaliamiittut qaammaasaqartorujuugaluarlutik kisianni pisariaqartinneruarput inatsimmi, tunngaviusumik inatsimmi suliaqapallassinnaasut. Islandimiut qasseriarlutik neqeroornerput taamaasiornikuugamik. Kisianni nunatsinni atoruminarnngillat aamma sukkavallaamik suleriartuussagatta. Ukioq manna tunniunneqartussagaluarpoq uanga ilimaginngilara. Ajoraluartumik. Asuli piffissariartulluunniit ilaatigut misigisarpunga. Kisianni taava imaanngilaq unitsissagipput. Kisianni sulingasuarnissaq pisariaqangaatsiartorujuugaluarpoq. Ja. Allarpassuisiuk qivialaarikka. Suu. Tassa immersuutigineqartut uani arlalippassuit takutinngikkaluarlugit. Malunnarpoq, Naleqqami immaqa malinnaasartut ilarpassui siunnerfik ataasiusoq eqqarsaatigisaraat. Uatsinnut aallaavigaluta naalagaaffinngornissamut aqqutissiuineq ujartorneqarpoq. Taava ila illersornissaq eqqarsaatigalugu una isumaqatigiissut suna tamaat soorpaa? Naa. Soqutaavallaanngilaq. Kisianni tupinnassaaq Naalakkersuisut partiinut massakkut isumaqatiginninniassappata siunissamut qanoq piniarnerlutik. Inuit Ataqatigiit kikkut nunaqavissuunersut oqallinnermut tunngatillugu isummerumanngillat ataatsimiititaliaq oqaluuseriniarliuk. Aamma nunasisut nunaqavissullu assigiinngissutaat naloqqisippaat. Kisianni ullumi saammaassaqatigiinnissamut tunngatillugu Inuit Ataqatigiikkormiut alla nalunngeriasaarpaat kikkut nunaqavissuunersut tassa kalaallit. Qallunaat nunani allani tikittut allamiuupput suli nunaqavissuunngillat. Ila eqqumiikkami taanna marlunut oqaqartarneq partiini anginerniit. Taamaammat ataatsimoorfeqaraluarutta kikkut sullinniarnerlugit taava periarfissaqaraluarpugut soorlu qiviaraanni qinersinerit Danmarkimut assersuutigisara, EU avataaneeruit, nunap avannarliit avataaneeruit, immaqa taamatut taagukku. Ukiut sisamat najugaqarlutik Danmarkimi kommunimut qinersilersinnaasutit. Maani aamma taamaasisinnaagaluarpagut, danskit allallu ilaa sumiiffimminni qinersisinnaanngorlugit, Inatsisartunullu kalaallit kisimik. Periarfissarpassuit pisinnaagaluarpagut piumagutta. Pilutap ersarissumik apeqqut akilaarniarsarissuaq Kangerlussuarmi kiap suna akilertassavaa. Sorpiaat nunatta akisussaaffiginiarpaat. Allaqqik. Uanga siornaakkunnili, siornali utoqqatserpunga. Ilisimatitsissutigigaluarpara. Partiinut, tamanut. Ersarissumik akineqareertugut. Soorlu aamma tusagassiorfinni siorna allaqqasut. Naa, imatut inissisimavoq. Isumaat allanngortippakka. Massakkut atsioqatigiipput. Suliaqaqqingatik. Kisianni taava qiviaraanni una. Kangerlussuarmut tunngasoq suli akiumanngillat. Naalakkersuisut. Danskit oqareernikuupput ersarissumik kissaatertik tassa ilissi Kangerlussuaq akilersorniarussiuk takanna uagut hangarinnguarput Mittarfillu isumagillattaajumaarparput. Kisianni uagut tassa danskit illersuisui tamaat akilersorniarussiuk taava innuttaasut piiassapput sakkutooqarfiussaaq allamik naamik. Qanillisimarpasinngilaat qanoq inissikkusunnerlugu suli taanna. Oqaluuserisuusaassavaat aasiit kinguarsaalaarniarlutik. Tassa ajoraluartumik pikkoriffigisaat Siumukkormiut ilaat. Piviusut taarusunngiinnarlugit. Ajoraluartumik. Immaqa una Per Petersen oqaasia sakkortuallaalaarpoq killuussisoq. Kisianni immaqa pingaarnersiuunngilaq kinaassuseqannginneq tassani taarusunneruara. Soorlu oqartunga aatsaannaq Folketingimiititaat partiit aappaata. Taapallalaassuarmi nersualaarinnissaguma aamma pissusissamisoortarmat. Aki-Matilda Høegh-Dam ersarissumik soorlu uagut Naleqqami inissisimaffigiuaannarnikuusarput. Decolonizationimut taavalu kinaassusitsinnut illersuinera qujanartorujuuvoq. Neriuppunga amerlanerit Siumumi aamma tassunga nuussasut. Inuit Ataqatigiit takusinnaasagut malillugit tassaniinngivissoramik. Kalaallinik illersuerusunnginnamik. Kikkulluunniit nunarput takanna piniarsiuk. Taamatut inissittarnerat ersarittorujunngornikuugami ajoraluartumik. Taamaammat killuussisuunerunngilaq kisianni immaqa oqanngappunga kalaaliluarneq. Taanna naluara aamma eqqortoqqissaarnersoq imaluunniit pingaarnersiorusunnginneq kalaallinik, kisiannili allamiut pingaarnertut inissillugit. Ja, tassaniitikkusunneruara. Ja. Sumiginnaaneq. Ja. Ittuanngujuttumik aamma allappaa. Skål. Nå, ukorsiinnguit-una. Tassa ullaaq makillunga eqqarsarlunga unnummut aallakaatitsileruma taarusutakka pingaarnerit taavakka. Tassungali killeqanngilaq. Qanoq iliorsinnaavugut? Ilaatigut eqqarsartarpunga immaqa ammasumik oqaatigisarneri ajoqutigisarpagut. Partiit allat una oqarluartaarneq imatut atussavara. Taava inissittoortaratta. Taamaammat massakkut Siumut takutitaa isumaqatigiissut akerlerisinnarlugu oqartussaavugut uatsigu, nutarteritsigu, isornartorsioramikku nutarternera oqartussaavik pissaannik tiguamikku ingerlaannaq nuannaralugu atsiorpaat. Taava sumiissappat, qanoq tatiginartigippat taakku siuttoraluit, siuttuutillugit isumaqatiginninniarnissaq. Taava neriuppunga siunnerfeqarlutik takutitsiumaartut. Kisianni soorlu oqartunga immaqa taakkununnga nuannerneruvoq angalalaarneq, allanut nunanut ferialaarluni takuteqqusaalaarluni danskit erfalasuata ataanut uninngaarusunneq. Taamaammat pissanganalaartorujuuvoq ulluni tulliuttuni inersuarmi oqaluuserisatta ineriartornissaat kina kalaaliuata tungaanut. Massakkut kina danskiunersoq qulaarutissaanngilaq, kikkut tamarmik nalunngilaat ajunngitsumik pineqarniaraanni. Soorlu taanikuugiga kaajallaasitavoq Inuit Ataqatigiit malikkusuppaat kalaallisut oqaaseqarsinnaaneq iluaqutaasinnaatillugu. Nunatsinni kaajallaasitamik peqartariaqarlutik atorfinitsitsiniarlutik. Taavalu siulersuisuni ullumikkut ikkussimmata ippassaanngikkuni, kalaallimik ikkussippaat? Naa. Kalaallisut oqaaseqartunik ikkussippaat? Ila, naa taanna pingaarnersiuineq. Naak suleqataasa atsioqatigiissutiginikuusaat, oqaatsit, kalaallisut oqaatsigut pingaarnerusutut inissillugit. Siumumi Doris Jakobsenip Jensenip taasaa, ila sutigut tamatigut oqaatsigut pingaaruteqarnissaat taavaat. Isumaqatiginartorujuuvoq timitalersunngiinnarpaat. Oqarluartaarneriinnaasiit atuinnarpaat. Imaluunniit assigiinngitsunik paasisimagunarpaat taanna isumaqatigiissuteqartik. Ja. Nå, unnummut taamatut saqqummiilaarpunga naatsunnguamik. Nuanneqaaq 70-iullusi malinnaarujoorassi. Unnummut tamaanga killilaariarlunga suliarerusutara tassaavoq sisamanngorpamut aamma qaqitsissallunga. Taava ikkukkumaarpara arfineq-pingasunut aallakaatitsinissaq. Taava suna samminiarneriga Facebookikkut imaattulaassavunga. Taava kisianni aamma makitsissaagut massakkut suliarineqarput. Kiisami paasivaat kikkut sumiinnersut, aamma systemi atornikuusagut qulaajalaaramikku makitsinermut kikkuuneri, sunaaffa Nivi Jensenimik taasigaanni Nivi Jensen arlaqartut. Taava systemikkut aatsaat pulaffigeqqaarlugu kinerpiaanersut massakkut qulakkeerneqaqqippoq, imaassinnaavoq allanut aamma nassiussuisoorsimasugut. Taamaammat sisamanngorpat massakkut nassiussiuisussaapput, nassiusserinngippata allaffimmit, aamma sisamanngorpat makitsilaarusuppunga. Taamaammat sisamanngorpamut peqataagisi, taavalu amerlassappata, amerlanerit ilutigalugu pinnatassat amerlisarumaarpakka. Taamaasilluta ikioqatigiilaarluta ilaassi immarterilaarlugu una politikkerneq nuannissaaq. Karnas Kuitsi aperivoq, 70 uanga takusinnaasakka 47 malinnaasut. Aap, tassa uanga Facebookinni 46, massakkorluunniit 46 malinnaapput, Naleqqami 21, YouTubemi malinnaasoorput, ila taamaasilluta aallakaatitsivit pingasut ataatsimoortillugit taavakka, ataatsikkut taamatut. Kisianni soorunami uanga Facebookinni tamarmiunnginnamik taanna eqqumaffigilaarpara. Ole Frederiksen Kaspersen, illit atit ilaavoq, taanna takuara, pinikuuaat allaffigisussaallutit, profilivit linkia pinikuuaat allaffimmi qulakkeerniarlugu. Tassa Telemi susoqarsimanersoq tassa. Ja. Ajoraluartumik taanna naluipparput sooq apuunnikuunnginnersut. Kisianni tassa pinnattoqarnikuugaluarpoq, nassiussuinikuugaluarpugut, uanga nammineq tappikunneqataanikuugaluarpunga. Massakkut aallaqqaataaniit aallarteqqiinnassavagut, kikkut tigusisimagaluarpataluunniit soqutaanngilaq nassiussoqqissaagut. Ajunngilaq. Ukorsiinnguinera sisamanngorpat arfineq-pingasunut imaassinnaavoq tassani Nivi Rosing piffissaqarsinnaassasoq imaluunniit aamma Jens Napaattooq peqatigilaarumaaripput, taanna nuannissaagaluarpoq aamma soorunami. Unnummut qujanarsuaq tusaqqissaagullu, ilissinnut paaralusi, qujanarujorujussuaq malinnaagassi. Tusass.